Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Naba TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Ngemjana. Hey. Yazi ba ndizazibuza ngento kaStutsuku. Ndihlelayo ukuthi thu apha entloko. Yabo. Le nto kaStutsuku angenyanga. Ulembe thina. Ndada. Kwenza ntoni ngoku? Waxa ibheke ekuseni o'clock uya ngapha. Bendingathanga ndifuna indoda apha. Yho, ha, and asiyifuni sana mama. Akho ndlu katatam kaloku izawumane igcwala amadoda apha. Namhlanje yile, ngomso yileya. Ha-a mama izokwenza Hayi simulele. Kuthe ngoku suthetha ngolu hlobo ngam, yindlu yam le. Sisi, Ithini into yenu? sisi wo, ima. Awunangqondo gqithwe. Wena zama ndikuxelele mntata wabhadlana. Uba wesibe kwafumana indoda ingqondo ithi phu. Uyandiva na? Indoda yoyifumene kusasa, kusasa nje soyifuna uyifake ekamereni. Kwaloo ndoda leyo ube uyifunelwe sithi phofu. Sakupha. Mahala free. Hey. Tyhini. Hayi hayi hayi. He nina, yindlu yam le. Uyabona ke ngoku ndiyahamba ngoku ndiya kuloo ndoda. Ze nipheke, ningandiphakeli yeva. Uthini na? Sawutya phaa endodeni yam. Sawupheka phaa endodeni yam sobabini. Hlalani ke nina apha kwam. Ye bathuni. Hey. Ye sisi. Eh? Utsho. Jonga nantsika ma. Ndakunceda. Yandivana. Hayi ndakunceda sisi. Ubulele xa unetshasi ngenye uthi thank you ngxaki. Wandinceda, wandifunela indoda. Ngoku sokwazi utaka nasekuseni o'clock ngoku. Kuvukwa in the morning wena uzicela kuye endodeni. Awufuni noba kutya ke futhi ngaphezulu. Hey! Ye bathuni. Bulela ungxaki. Bulele. Nantsi wethu. Guqe nangamadolo ubulela uyandivana. Uyeka iinkani ezi. Hey. Hamba Hayi mntana. wethu suka bhabha yini? Benishwaqa apha into engekhoyo. Jonga. Good luck. Ngeke. Hayi mama. Ubambele dlula inyoko. Yini Thixo? Ye bethu axakana ngoku. Umntu omdala. Beyicimba le nto iyenze ebantwaneni qha oojongi jongi. Nakumadoda amadala nempahla. Oositutsu. Bhegi yam. Ukwathe walandela ngemva ngqo. Bhegi yam le hamba nayo. Hayi mama, ngeke. Phambili jabule inyoko. Yini Thixo? Usisi. Kafuna ukutya. Hey. Mande bye. Baby, yeah, my baby, baby. Ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo, ngibalo valo, ngibalo valo. Xoxa ngibona wena ngibalo valo. Jonga li, yabona le. Iziliya. Jonga, 1. 2. Wazalunga njani kumzabalazo wena? 3. Jonga li, 4. Awumi kaloku awujoka li, igazi malibe shushu, stand up liya. Iza. Izo yi. Yabo? Bamele uba ke uyasuka ke unxibe river liya lona. Bendithe kuwe yi. Jonga. Khaphu liya utemu lo. Iza. Andiniwe bra. Iza liya. Hayi masiphumle. Phumla ntoni kwadini? Siphumla. Liya, ngiyabonga ndiyakhefuzela. Ndiyakhefuzela mali. Ya? Oh ah bra ndinwe nyanga. Uthini ntoni liya? Yazi intoni ekwenza le nto? Maxhegazana luzifaka kuwo liya. Maxhazana ntoko. Wena liya, iintanga zakho awuzifuni. Ingathi wathakathwa uthini. Usifaka kubantu abadala, uzothini ungakhefuzeli? Maxhegazana. Wena la makhulu ubhizi naye ntoni? Ophi makhulu? Lo ubhizi naye. Yabona undibona ndikhefuzela mna. Ndiyakhefuzela xa undiva. Ayoqhoza neli. Jonga liya, unomazwe li-2K liya ne. Qha unomazwe liya, laa nto yeglasi. Tya kakhulu ngeglasi, sela kakhulu. Emncinci. You cannot believe uba unomazwe last year benza u-grade 12. Yalona. Amen. Awuyalona. Liya. Neliquza lakho liyandisinda. Hayi, liya utemu lona le nto iyazenzekela liya. Banxibe ele controller lakubalekisa ngokwalo. Nima ngekhala apha le. Iza liya. Suma mani liya mani. Ah, hey, hey, shit yam le, suphambane. Phambane. Zinozojima yezi. Iza liya mani. Yitsho. Yadinga. 13 is come on. Yes, one is two and three. Come on, one and two. Come on, 1 2 3, 1 2 2, 1 2. Sumamba. 1 2 3, 1 2 2, 1 2 1 2 3 3 3, 1 2. Liya ngabantu abakhulu abenza le nto. Amaqhegazana. Ah, nohlezi ugema udini. Yebona unjani? Ngiva ngikhefuzela. Bridinli. Bridatli. Bridinli ya. Bridatli. Hayi bo sisi, hayi bo, hayi asoze ndibhidwe nguwe kaloku sani. Hayi molo Hayi hlobo. sisi. Yintoni imerosko wale nto zifani? He? Njani ngoku sisi? Hayi man, lately you are very acting in the craziness. Unento ezoko ezifani man. Qala bendikwakho. Waqunusa ngapha kwekhawushi. Ngoku yi awubulisi. Yazi sisi. Sixabene sine-beefings endingayaziyo mna nawe. Yazi sisi nxa ingqondo yakho iminxekile. Akuboni nento oyenzayo, akuboni nokuhamba. Yabona ngoba ndihamba apha nje ingathi ndinyathela kii-potholes, ingathi ndiyagrumba ngoku ndihamba. Oh, Xelele sisi. Eyi, Thixo wam, kunzima mani, kunzima. Heyi, Kunzima. izinto ezinintsi ndiyakuxelela. Stress, hayi ndiya-understand, hayi sisi. ndiya-understand. Ye, khawutsho ke ntombi. Heyi, hayi mntakabawo, ibhegi. But is the thing is if the bags like lately abantu baphatha ii-bags mani. Umfundi sebegqitha apha ngenye imini ephethe iibhegi ezingaka mntasekhaya, iisuitcase ezingaka eziyi-5, about 5 to the 6 suitcases. Hayi bo. Yes. Uyaphi, uyaphi, uyaphi? Hayi sisi wethu, into eyenzekayo ukumhlobo wam uhlala apha ezantsi. Abantwana bakhe kaloku baseyunivesithi. Ngoku torh shame mani undifowunele akaphilanga, akaphilanga. Ndaqonda oh mani torh hleli yedwa. And ke uyayazi umntu omkhulu ohleli yedwa usifuna unonophelo. Ngoku ndiqonda uba mandike ndithathe nje iintsukwana mani sisi. Ndike ndomhlalisa nje. Oh. Ewe, andizohlala. Umhlobo. Umhlobo wam. Umhlobo obhinqileyo, umhlobo like Ngumhlobo wam uSister B, njengawe ungumhlobo wam. Oh, like umntu It's a obhinqileyo. female. Oh. Oh, hayi asikho lapho sisi, hayi asikho lapho. Hayi kaloku besendiqonda, hayi ingabe isihlobo sam sizibhaqele another, Ben 10s. Like bafanazi. Hayi bo sisi, umna. Hayi, hayi asikho lapho sisi. Umna indoda. Hayi, hayi sisi. Okay, hayi kulungile ke sisi. Hayi. Bye. Hey, bye bye sisi. Oh, nandaba. Esigama simpika kumeyitshintshana lo undo wasemzansi akalo plus adathu ubusuku bonke makhale namba udabuka ijazi kube manzi phansi asha amadama namanzi. Hello, Mfundisi. Sendihlele kwapha esitofini. Okay. So. Hayibo. Hayi mani nguye. Sithando sam. Alright man. Theni lapho baba. Yhu, hayi mani khawume mfundisi mani. Khawume. Yima kwasapha ntoni ngoku mna? Yimele ntoni? Eish mfundisi yabona ngokumkile. Ngubani umkileyo? Hey mani mfundisi. Wasaka ntoni ngubani umkileyo? Phephi malumke, phephi bayeke abantu. Bayeke abantu balumkileyo. This is our time. Me and you, my love. Hayi suka, there's no me and you up. There's no me and you up. Sorry ngokumoshela ixesha futhi. Maranqo, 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 wasaka ntoni? Wasaka ntoni maranqo baba? Jonga apha, hlukana nami wena. Jonge mpandle edeki apha. Ndicela undehle. Fuck off. Hayi. Hayi. Hayi, balusikolukwe. Mary! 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 Ubujeye xa kunjena. Ubujeberi. Umlingo wantoni lo? Hayi bo sisi. Sobuya. Hayi hayi wethu, khawume wena khandimele, go away. Hey. Hayi to go is to see. Vele enkwenkweni lo. Ufumene ii-clutches. Fike kukho omnye umntu. Ha! Tshotsho. Thanda gqitha uzenza uhotness. Kaloku sakhe isitovu siku-6 o'clock. Tshotsho. Makhongo afuna ama-2000. Bona. Njani? Sijike sobayi-two yava. Funake sijongane emehlweni olu hlobo. Ndingaqonda. Qonda sibe ngqondo enye mtshana. Sithethe ilizwi elinye. Bowutye nto namhlanje? Noba yintoni na mtshana? Etshisayo kodwa. Andikho mntu. Yacinga. Ufuna umqondo elibele. Tyhini ndisi. Ngekwazile umane utsho uba belibele. Akho nto ayilibele inyama. Hey, Andiqondi. umntu ugqithiwe. Nomgqotile. Usitutsu. Ewe, angayenza loo nto. Usitutsu uphume enemisindo apha. Tyhini ndisi. Bemqapha bowutshona ekamereni. Nala nositutsu uba lo wakhe. Ngoku uyabuya. Mhlawumbi ke uqondile uba naye makamfake u-one phaa kwakhe. Amgxothe ngelaa hlobo simgxothe ngalo nalapha endlini. Yidraw. Siyadibana. Amjonge mntana ma. Ebegeza kaloku apha etsula akafune nokuthi. Sithi masibambi wakhe. Nditsho loo nto. Hambuze. Yewethu. Kutheni wabuya msinyane? Akwenzekanga niks. Ayisentsho kaloku ubu-ready uba uyashiya. Ngoku uyandiwarisha. Kwenzeke ntoni? Cela uphume Simbulele. Ndicela uphume Simbulele Romana. Mama, ndizokutsheka. Simbulele, ndithe kuwe phuma. Oh, ndikahle nje nani-question. Hayi ke sana. Ndigqithile. Utyele njani? Ndigqithile. Uthe heyi akho nto yenzekayo into loo nto. Boom. Hayi aqondi. Hayi nomlahlile unyoko. Hayi noba baxabene kum. Mtshana, nditsho mna inoba kaloku baxabene walahla unyoko. Kodwa ke u-right. Mna nawe nexhala andinavalo ke uba ulahlile. Kuthiwa bhadla bentloko ngokucacile akanangqondo. Ngoku ubasela ntoni le nto kanti wawusamfuna umfundisi? Igeza kwayena umfundisi o. Hayi ligezele mntana. Ubulahliwe ba-right. Noba uqumbile unyoko futhi naye fokof. Right endlini. Ungasahlala enganandoda mani uba uphelelwa ziingqondo xa nendoda. Njani? Nam mna ndingavuya dabule uba ulahliwe nyhani. Yho ndingavuya ukudlula size. But ndiyamthanda nje umfundisi wolana. Qha into endidika yile nto yoba funeka bazongena apha. Mabahambe baye phaa. Hayi mntana, uraraza mpela umfundisi ubungekho apha wena ngamijonga. Noba unantsika usizi. Hayi umntakatala uyayithanda indoda okokuqala. Mhlawumbi ufike ingeyo size kaJojo ndiyaxelela. Ndiyakuxelela. Mhlawumbi ipitsi kaloku isitutsu besiya mhlawumbi ipitsi into engaka. Waqonda yayi yefondini sawudibene nento yamaqumbu. Yona kaJojo yayiwesa. Uyangxola. Kaloku unobathemba mani unozazi iinto zezikamereni. Njani nalo ubuye nomsindo usisi uhambe enomdlapha. Kodwa yintoni ke? Ayikho. Mntana inintsi into eyenzeka ekamereni. Inintsi into eyenzeka ekamereni. Yho, ndizayidanisa. Yeni ke leli funeka uyiva apha itshopi. Ichop ivakala phi? Va shin guards ne? Thigh, yes, chest. Yeah, that means yangena ke. Ngakumnye kuvakala. But yebo before ke ngoku sithi siyafini finalize training yethu, join mapha le. Wenza i-stretch. Funa si-stretch. Umzimba ukhulula nje liya iza. Hayi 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 hayi. Ndidiniwe nam njengawe liya. Hayi hayi. Sawustretch endlini, sawustretch endlini masami. Khawuyenze mani stretch liya sikhulule imasili mani. Thena ucima thinye njani wena? Cima uJohnson u-10 feet. Yastretch Johnson. Ya. Andiqubile ngoku sawustretch endlini onga-anti mina. Jonga ke liya. Kasifika phaka emureneni uzungastretch yeva. Yandiva li? Unimamele liya. Ya ndimamele masami sigoduke ngoku. Ncama sidlule apha. Loo nto ngoku hayi yabona ke. Kami mani liya ndifuna amanzi mandincaniwe fondini. Utshezi lo. Tshezi! Tshezi! Yebo. Alapha mntakwethu mani. Ngoni. Yabona ke xa ingena ijim liya inokuziva uyakhotheka. Izapha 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 izo. Tshezi! Anawo amanzi am. Molweni, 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 molweni madoda kuthi. Sharp Tshezi mani kuthekhe sobubulisa ingathi umfundisi othile apha. Anamanzi apha kuwe ndifuna usela noliya. Sife siyajoga Tshezi ndifuna ukufaka nawe. Khawuza manje. Okay. Ah Tshezi. Uthi ngalunga le ubaleka itinarha yonke. Kufa wena liya. Yabona liya le nto ndiyenza yona. Yandicinga ngasekho liya. Ningasekho nini nenzela inceba nakujimisa. Ya Tshezi. Ifriji yam ayisebenzi apha ngoku la manzi ingathi amanzi okukhapha mani kodwa ke. Iyasebenza njani? Iyasebenza njani ifriji yakho Tshezi? Hey, abantu bala area bafuna ntoni le area xesha kusasa apha? Ah Tshezi. Hayi ngifuna amanzi. Alright, andikukhathalelanga. Siyajoga Tshezi. In. Ye madoda. Xa ndize nalapha kuwe Tshezi zakho. Funa wena. Afazi ntoni ngomkhulu? Tshezi. 10 nolwimi nje. Ulwimi, 10 nolwimi Tshezi. ulwimi Rhadebe. Tshezi uB. Yakhumbula uB? Ya. UB. Nguye umxelele nangoku. Kutheni esiya phaa endlini eyothetha ulwimi nje? Uva bani uba ukhona uliya phaa? Hayi, hayi, hayi. Suthi hayi. Suthi hayi, nguwe wena Tshezi. mani. Ndijonge ebusweni, masijongajongane. Hayi. Subalekisa amehlo Tshezi. Nguye. Tshezi, 10 nolwimi nje. Kake ndithonde uBhini. UB. UBhini ndimgqibele nini uBhini? Okay. Zinyanga ndisambona uBhini ndamgqibela konke. Ke ngoku ufuna ntoni? Kutheni ejikeleza phaa endlini ufuna ntoni? Kodwa after kufike wena kweza yena. Do I look stupid? Him? Is he stupid? Kodwa Tshezi? ndiyale nibuza yona kodwa. Do I look stupid, Tshezi? Nditheni kuBhini? uB nguwe umane okwaziyo kodini ufumane i-access no-B. Nguwe okwaziyo ndim othetha kuye. Mhlawumbi ndathetha into kuwe ndinxilile. Yava liya understand xa uphuncuka la magama. Wayisa wena ingathi awuyendoda. Hayi Phungani kodwa hayi Phungani hayi Phungani. Ah, wena Tshezi wena. Yini? Yajoga lo lizo umosha umoya wami. Tsek Tshezi. Sambi. Sambi li. Yiyo le li. Ayikho nathi ayibambi. Nesi stretch silale ne. Excuse me. Hey yazi olwami liyathanda yazi indisendele message nge-WhatsApp. Kodwa iyayazi ndikwazi ipressa le nto. Oh, ayintwana yam. Ah! Hey, yazi liya. Le ntwana iya nkosikazi. Yintoni tata? Le ntwana iyandimema. Ithi ye-13 June apha eNelson Mandela Theatre, Nelson Mandela Bay Theatre Complex. Nge-13 June xa beziyenza ezinto zazo zohlekisa. Ah! Andayitlewo. Oyasimenya ntwana ke nkosikazi yithi dear, ithi le leta ye-English yayo. Dear Rhadebe, I like to telephone you need to make it to 13 June Nelson Mandela Bay Theatre for comedy. World Funny Weight Comedy Tour. Iza kuba seBhayi nge-13 June. Hey, nkosikazi. Tata. Nantsi enye iWhatsApp ingena ke ngoku. Khaze ndipresela apha. Lonwaliya. Oh, ithi le dear Rhadebe. I like taking unity to call you, to call upon you. Liyetheneza amanyundu or to call upon you to Queenstown. Ah! eQueens Casino, eQueenstown nkosikazi enye yesibini. Ah! Hayi manuliya. Ndiyakuxelela nkosikazi isibize eQueen Casino lentwana eQueenstown nge-6 kaJuni yho. Kanti ziyi-2 ke ngoku ntozaliya yabona ke ngoku kuyenzeka idonori ke ngoku nkosikazi. Hey, Kubando, maswidi lafo. Fuyo lo, daddy we love you. Bible, fede milanga, sfelanga with astro. Futhi kakho, so easy, easy, capsis. Afuna idance mixa nomjito accomplices. Afuna papa mapapa ze helicopters. Waputa luta nani siyabuya like kama sisi kama sisi puta luta ngabuya phakamis. Will you be my one and only sisi yangisanganisa uNkulunkulu wahlanganisa. Ngawonaki lamahita basusela ngama chainsaw bezama ukuhlukanisa. Ah, phofu sasela baba since nix. Ah, zithumela bomalume suso bamisisi na. Hopeful abazali bagrand cool ngamu hopefully in love ngamu yamkhulu mama. Yeah.